jenek dumun pos. Titiang nunas galah iraga pos-pos ring krama banjar-banjar mripisan, riantukan Ida Sesuunan jaga pacang teduur, titiang nunas mangda malinggih. Om Swastiastu. Inggih, nawegang titiang ring para ratu, para rauh sami, utamanyane ring para penonton. Lugrayang titiang jaga ngamargiang mungguing sesananing panyalanarangan. Inggan puniki ngamargiang sane kabaos pangundangan. Inggih, nawegang titiang ring ratu, ida dane titiang sareng sami. Puniki mangkin sampun cumawis watangan matah. Sapasira ugi para iratu, ida dane titiang sane wikan ngamargiang nglarang sane mawasta Angluh Nesti Andranjana, inggihan punika pangiwa, yadiastun menawi ta iratu ida dane titiang nyabran rahina polih nangkil ka Pura Dalem yakta ka Pura Prajapati, irika raris kaicen panugrahan nika sampun mawasta liak dewa utawi liak panugrahan. Pang ten pocol nunas ica sane mangkin iriki sentokan kawisesan duene. Iriki sampun wenten sayaga watangan matah, pang ten pocol para iratu malajah nunas ica raris anggen nyakitan semeton tanpa dosa. Mangkin iriki yagiangan sentokan kawisesan duene, jakti kantun ngugut napi ten. Sane kaping kalih, menawi ta wenten silih sinunggil semeton sane wikan ngurik lontar aji pangiwa, niki sampun menawi ta amenapi sampun telas antuk mlajah lontare punika. Pang ten pocol niki sampun sayaga wenten watang matah madewas. Iriki mangkin sentokan kawisesan duene. Sane kaping tiga, yan wenten menawi ta iratu ida dane titiang madue lingsir ri sampune makere lampus menawi ta iratu silih sinunggil sane nampek irika raris polih tretesannyane utawi niki sampun sane mawasta liak totosan. Iriki mangkin isengan tegaran cobakan kawisesan duene. Iriki sampun sayaga wénten watangan matah, pang ten pocol puniki watang titiang ayah. Sané kaping untat menawi ten wénten Iratu Ida Dané titiang sané ngrereh pangijeng, bilih-bilih ngrereh panangkep, suénang sué dados raris sané ngwasta pangliakan, pang ten anggéna nyakit pisaga, nyakit tipat, iriki mangkin setokan kawisésan duéné. Menawi ta iriki yan ring jaban pura nyalip kayun Iratu jaga pacang mriki, irewas. Mangkin indayang niki watang dué jaga ngagarap masétra, jantos punika ring sétrané. Irika medalang kawisésan duéné. Iriki sampun watang titiang niki sayaga jaga pacang nangkepin menawi ta mungguing saluir kaluiking Iratu sané uningayang titiang makasami punika. Inggih punika liang panugrahan, yadiastun ulian malajah, kénten taler poposan lan polih menawi ta sangkaning numas kayun Ida Dané ngrereh pangijeng dados pangliakan. Riki mangkin cogang dumun. Sampun iriki, maepos ring sétrané tekaran coba kawisésan duéné. Pang ten pocol titiang makta napi wastané watang mriki, durusang mangkin. Raris, sampun, sampun watangé. Oh, inggih. Ring para banjar-banjaran, sayagan dué jaga pacang ngarapang watang puniki, alon-alon, dapdap, mangda nénten dados pikobet. Alon-alon. Wateking Buta Bukti, lias Ngesti. Awayan pedek tangkil kita bersama.